Pathian in hun hoihtak tuni i gel bangbang a zang thei din hamphatna hon pia. A masa in a Pathian tungah kipahthu ka gen ahi. I camp a special number om vang mahmah ahi a. Tuzing in hon sa ua, lungsim a Toupa'n hon khoih dandan hi mai ahi. Kilawm lou chih omlou, kisuanlah huai chih leh omlou. Huaiziak Pathian in a, Bible tang a hon khoih ahi, a chi om leh leh simkhiak di mai. A la hon khoih ahi chih leh leh sak leh poi teuh lou. Huaiziakin a, i thugente tungtawn a Pathian in hon khoih dan om chiat ahihman in a, i a sem khiakhia hampha hi mai chih dan in ngaihtuah leng uthuai ka sa hi. Tuzing kal in a, khelhna thu pan dek i a, i chin pan leng ka ut a, khovel a khelhna hong lut dan hon bulsutpih mahmah di ka hi a. I khovel a khelhna hong lut dan ka hon gen dia, a tawpna lam ah nang a hon effect dan ka hon gen dia. Den chiang a an ne zou sun i kikhopna Toupa'n pha sak leh, i nang a leh khelhna om ahihdan, na khelhna gahte hon etpih sawm ka hi a. Toupa'n pha sak leh sun nung, nitak an nek mai kikhop pen ah, huai khelhna kipan suahtak theihna ding a kisikna bang a chih ka hon gen dia, huai zoh chiah Toupa'n pha sak leh nitak chiah huai mi khialte a ding a Jesu Khrist in bang hon hihsak a chih ka hon gen dia. Toupa'n pha sak leh nitak a chu maitam sapna leh bawl sawm ka hi a. I kisakkholh dan in a, i ka hon gen bang in a, maitam sapna kichi hi Toupa'n na lungsim a thu a gen leh a sapna na dawn di. Ai, na theihsiam nai kei leh gen tou nilouh di ahihman in a, i khatvei a chiangloute leh nihveina, thumveina tan a leh kingak thei ahi chih lungsim in a phawk leng. Khelhna thu toh kisai hi, ka hon gen ma in i gam ah tanchin hoih i chi hiam ahihkeileh hotdamna thu a gen a khang dan in a, a thumna khawng ahi ta dou ka chi a. I a generation dan in a, i gam ah tanchin hoih a lut tung in a, ei dan a chialpi kibawl tha lou ahi. Camp tua dan in a bawl kei ua. I hileh a kizol dan uh chu ka pu in a hon gen ka za pha a. Kei pu hi, i hamphathuai ka sak mahmah, kou khua, i singtang khua ah Christian masa ahi ua, inn ana phuksakte lawi uh, i hi kha dan in a gen a kou a. Chih leh ka pu bang leh Christian masa lawi ahi kha a. I Christian dia hong zol lai un a chi a. Saptuam ah na min i gelh lut ta aw a chih thou a chi a. I na zu bel hon khen tam inla, na min hon pia aw, na min gelh lut ta ni hon chi ua. En leh a zu khawng mah i chia kilunggulh ahih chiang a, min gelh nailou di ka chi a, bangtan hiam ka pang a, hileh a tawptawp in a, ka min hon gelh ta un ka chih ni a, ka min ka gelhsak ni a chu, a zu bel leh khen tam dawn nawnlou chi dan hi. I khangluite chitak zawkna khat uh om ka sak om hi. Amau kha piangthak a chih uleh a zu bel uleh khen tam uh. En chu piangthak i chih lai a leh bottle half khawng dawn thouthou chih dan. Mi khat piangthak in chin nalh ka sak mahmah. Ka pianthak ma ni khat a bottle nih ka dawn gige a, tua chu piangthak ka hih chia bottle khat. Bottle khat dawn sek ahi. Kei down ka deuh ka chih leh a battery din ka ging. Hello, hello. Hong hoih zaw dia gintak ahi. I min pe lut mai khawng in a, i Christian ana suak ua, hileh chitak mahmah uh, a ginna mah uh Pathian in en ahih ziak in a, a Jesu mahmah kichialpi kunkun kei leh leh Pathian gintakna kizol ahih ziak un piangthak tampi om thou din ka ging. A nihna, kei leh ka theih phak tan a camp bangzah hiam ka lut a, i pastor pa'n a thei dia, a dang, a naupang zaw lam ngen ahih ziakin theipha om thou leh leh i lut tam kei dia. Gam a camp a hong lut tung in a, Adam ka hi chi aw. Chia kisinsak dan uh ahi a. Huai singgah kei ne ka hi chi aw. Khawng hon chisak kunkun mai uh. Khatpa bang in chu a gul ka hi, a gul chi, gul vak dan a vak chi dan uh. Uang lou liam maw. Gul ka hi chin gul vak dan a vak chi. Hileh tua kha a singgah la en ne lou, a gul la mu lou, bangchibang a chih leh theilou i chi a hileh, huai ne kha a piang generation a khanggui teng hon effect khak. Huai thu gen hi a. Ut in ut kei leng a singgah ne in ne kei lechin, Eden huan mu in mu kei lechin, huai ne khate khanggui teng na pu na pa uh akipan a ka hon nawlkhin, hon reject ta himhim, hon pom lou. Nou zaw na pa uh diabol ahi a, gul suan na hi ua, thangpaihna ta na hi uh, hon chi hi thet dan hi ua. Huaiziakin a huai a ne khate suan a piang kha ziakin a ut leh ut louh thu hilou in khelhna in hon effect kha thouthou. Poi pen mah ahi a. I natna chi khat, natna khenkhat khong leh i kilohsawn a om a. Khatvei, i bike zang mun lou mahmah, chia vot in lum leh kitai den a chia ka awm hong buai sim. I doctor ka kiatsak leh, nou innsung a TB nei na om uh hia, khang an chian dongdong uh. I Pathian hehpihna ziakin TB nei omlou. Chia TB lam a dia hon na muanmoh ziak ahi leh TB hi chi tuak kei a. Ka gen nop ngai leh TB natna na innsung a na pa hiam na nu hiam in a neih leh, ngai leh, khang bangzah na hiam tan a hon lohsawn uh. Banah kou veng kon gen dia. Tua kou omna Zion veng ahi a. Pasal naupang khat khosik. Naupang chi leng kum 15, 16 mi di khong ahi a. I Sunday school a om lai. Khosik sik in chin a kitest uleh HIV positive ana hi kha. Kap kap mai chia nu leh pan kua na lunggulh deuh chih khong ka gen chia nang hon chia. Hong sam kai uh nong houpih man leh. Chia ka va houpih, ka va kuan leh leh hon mu a kap in chin. Kap kei aw boy. I kihou di. Na problem hon share inla, na haksatnate non gen dia, kei leh kon panpih theihna om hiam. Hon panpih sawm di ka hi. Ka chih leh, ka nu leh ka pa i pawt khesak di, chi. A nu leh pa kiang ka gen a, nou om a a gen nuamlou om hi di non pawtsan di uam ka chih leh poilou. Amah toh hong kihou un chi. Hong kap lai. A nu leh pa pawt nung a. Leh huai hon gen ka lungsim hon khoih mahmah na natpih ka sak chu. Kei maw Pa Thang. HIV positive kei ve. Aw. Bangchidan nang kham thei hi maw ka chih leh hilou. Ahihleh nang damdawi khong, ahihkeileh numei pasal kal a sex khong ana zang ta maw ka chih leh, hi, kei huai dan lem lou. Ka tup dan a 12 ka zoh zoh chia Bible zil dingin missionary ut ka hi. I tutan a ka damlouh kha thum hiam ahi ta. Hilele, ama teng Sunday school leh kai kim. Kai kim leh sawm, honor certificate khong la den ka hi chi. Poi nei, ahihleh bangchidan a na neih kha ka hi di ka chih leh. Ka nu leh ka pa ziak. Na ziak ken ka nu leh ka pa ngaidam nawnlou di chi dan hi. Za nu leh pa om a leh gen utlou. Poi hi mai. Ka ngaihtuahna hon khoih kha, hiai khelhna thu ka genna dia. Hiai mipa mi a mi hoih ahi a, khamtheih kei a, sex toh kisai a thei kha kei chi zen leng a khoih kha kei a. I damdawi a zang kei a, himahleh unaute ngai leh, a nu leh a pa ginat louh, a man thuak lou. Hileh tutan in a dam a, damdawi bangbang hiam a zang ua, hoih tou ta di chi ahi a. Khelhna thu toh kisai ka hon gen leh a man siam mahmah a, ka ut ka ut louh thu hilou, hoih sawm in chihtak sawm leng leh ka nu leh ka pa ginat louhna. Huai khelhna in kei hon effect kha a, huaiziak a khial ka hih bangin khelhna toh kisai in a, kei khelhna hilou. A kipat tung a kipan khelhna in kei hon effect, huai tengin gawtmun hon na tun khin, huai ban a kei khial lai. Chih hong kimusuah a, a nu leh pa kiang ngaihdam a ngen kik vet a. A nu leh pa leh tun chu kibawl uh. Hoih mahmah ta uh. A nungak a tangval lai a zu a sa kibual khamtheih a, numei pasal a, ana thangtat khaih ziak ua a ta un. Innocent pi khat in thuak chih dan ahi. Khelhna toh kisai tua dan ahi a, lungsim a ngaihtuah leng khelhna toh kisai ka hon gen dek lai in a i chi ni gen dia. I tua ka hon gen dek pen, Laisiangthou ka zil lai in a ka thesis ahi a. Origin of Sin. I thesis in hon gelhsak ua. I lunglut huai ka sa mahmah a tungin chu a subject dia hon piak lai un a, ka topic dia hon piak lai un ka ut kei a. Khelhna toh kisai ka ut kei. Hotdamna salvation toh kisai ka gelh di ka chih leh hiai kha, a uap lian lou mahmah in chin na, pek la hiai zah chauh di chih khong om sa i chiang a, subject a let luat ziakin Origin of Sin mah gelh in. Ka lung a lut kei sim ahihleh, i ka professor te uh khat Binu C. Paul kichi tun USA a om a, i Dallas a, i PhD a zil lel a. I hiai mipa nih gelh lou nang a dia hoih dei. Tunung chiang na zatna di om dei. Chiang hon encourage leh. Kei leh ka lung hong lut kik a, ka gelh leh. Ka gelh tung dia ka lung lut hetlou han Pathian in tua ka zatna di a muh khol ziak a na gelhsak hi din ka gingta. Ka thei pen ka chi kei a, ka siam pen ka chi het kei a, hilele, origin of sin in mi a hon effect dan, kei hon effect dan, nang hon effect dan tan a gelh suk kha ka hih ziakin, ka subject ka hih ziakin, siam pen kei leng leh ka lunglut himhim. Huaiziakin origin of sin chih hon gen masa di ka hi. Den chiangin ahihleh personal sin, mimal a khelhna omte gen lai di. Sapte'n a khelhna chi nih in ana khen lillet ua. Hoih ka sa mahmah, huai chu SIN, sin, toh SINS, sins, in a khen ua. SINS kichi pen ahihleh, a origin of sin, khelhna koi a hong kipan a chih ahi a. Hileh SINS i chih chiang personal sin, mimal a i khelhna gahkhete, huai chu a gahkhe kibang vek lou di. Nang khelhna bawl toh kei a kibang khol lou di. Etsakna din ken angkawm bang hileng, nang khamtheih hi lechin kibang khol lou hileh khelhna chu hi vek. Huai a gahkhe a kibang lou hilele, huai tengteng hong pianna dia a kipatna a bul, a root cause i chi zezen hiam a, huai kha et sawm masa i. Huai kha i en dia. Thugentu khat in a gen awm ka sak mahmah. Khelhna thu ah S kha a problem ngei kei himhim a. N a problem kei a, hileh a lai a I pen ahi, chi dan hi. SIN. A lai a I, I, kei pen. Ego, ego i neih. Ahihkeileh i kisaktheihna, kei a siam pen, a pil pen, a hoih pen chi. Ei a kisaktheihna, huai I pen. Bangmah lou i suah, zero i suah chiang SON, son. Kisuak thei. Hileh numeite din chu chance om kei maw. Daughter om kha lou ahih chia. I ngai leh ka, chu, aman assumption a bawl maimai, a dik pen de leh gintak hi khol lou ahi. Khelhna toh kisai gen dek lai in a William Booth. Thei mahmah din kon ging a. Salvation Army toh kisai founder pa ahi, hiai mipa'n a gen. Hun nanung lam ah khelh kiphawkna tel lou a Christian ka hi kichi mi hong tam di uh, chi ana gen khin tham. Thupi ka sa, dik leh hilou tel ve. Ngai leh, khelhna himhim puak natna omlou a, I am a Christian kichi tamlou mahmah ta hi mai. Saptuam teng ah leh om vek. Huaiziakin a, ngai leh, khelhna toh kisai mi serious lou deuhdeuh, ngainep deuhdeuh. Hichi dan kipawlkhawmna Christian te lak ah hong tam di hi, himahleh khelh kimu masa penpen Pathian ngaihdamna tang ahi chi dan hi. A hamphathuai mahmah chu hichi'n ngaihtuah leh. Pathian in khelhna huat chih tak a hua. Hileh mi khial it chih tak a it. Lamdang dan. Khelhna kichi a hua a, hileh mi khial it chih takin a it a, omkhawm thei kei leh kilawm. Hileh ngai leh, huai mi khial khat in Toupa khial mah ka hi, chinglou ka hi chi a kiang a zot leh, ngaidam dia mansa. Huan a, khelhna thu toh kisai kon gen dek lai ka lungsim a om, Radhakrishna in a gen ka lungsim hon khoih khat chu. Mi khat in a mihinpih khat kiang a nang mi khial na hi a chih leh, huai teng leh amah a dia khelhna dia kiching khin ahi chi. A gen nop tak chu maw, kuamah midik a om kei chi nuam e. En a leh khelhna thu gen dia kei na ma ding pa, pastor nih nei hang a, amau leh maw, mi khial hi thou, kei leh mi khial. Ahihleh, mi khial, mitduk, mitdel, mitduk leh mitduk a kipin kokhuk a keke, chih dan in a, ngaihtuah leng bel hithei tham ahi a, nou lak a khelhna thu gen di pa leh mi khial ahi. Hilele, i kibatlouhna khat om din ka ging. Mi khial, ngaihdamna tangta i om uh. Khial thouthou, ngaihdamna sang nailou i om ziakin. A ching pen ka hi kei ua ahihleh, khelhna toh kisai in a tua, pro, tuailai pro khong toh kisai a, thu hong kigen leh, khenkhat ten ana ngaihsiam etlouh khat uh chu hiai. Khelhna ka nei kei chi pen in deng masa un. Ai hon chihna uh kha, khelhna ka nei kei, ka diktat chi tengin diktatna thu hon gen un chi nuam dan hi mai zin. A huai chi di leh chu kuan gen nawn ta di, huchi ahihleh, chi in a, khelhna thu kuaman gen nawn kei ni, i ut dandan om ni, chi di di aw. Hileh hiai toh kisai a text hoihtak a et thak ngai ka sa. Numei khat angkawm, a angkawm laitak Jesu kiang hon pi un chin. Mosi dan a chu suang a ka dellup sek uh ahi, nang bang a na dan. Hon dawn sual a, Mosi dan a kalh leh suang a dellup di chia Jesu dellup sawm dai uh. A denglum un hon chih ngeingei leh tualthat dia thu hon pia ziakin amah dellup di chia Jesu a ze etna uh eive. Ahi takin. Hileh Jesu pil ka sak dan, khelhna ka nei kei chi pen in deng uh. Kuamah a deng diam lou, khat khat in a pai khia, a tawpin numei amah kiang om, numei kuamah in bangmah hon loh lou hia? A chih leh hi kuamah in bangmah hon loh kei uh. Jesu in hichi'n a chi a, ken leh siamlouh ka hon tan kei, pai ta inla, khial nawn ken. Nalh ka sak dan ken, pai inla khial nawn ken, a angkawm thei ei ve, angkawm lai tak a amah tuh. Hileh maw ngai a, khelhna neilou penpen chih hi zolou in chin a thil tup pen, bangchituk tengin khial lele Jesu a ngaihdamna kiningching ahi chih a text in a tup ei ve zaw. Bible kha sim in a text in a tup louh pi kawksak khak nilouh thei dan ei. Huaiziak a zil mah ana ngai. Theih zek mah a ngai. Tuchiang khawng a chu ken laisiamte bang a Bible sim lou a leh chia, a root cause i chi hiam ahihkeileh et theihna di Greek, Hebrew i chi hiam English khawng a commentary khawng hoih theilou mahmah ta i ziakin a Bible sim lou leh hoihtak a vel theih. Bible mun khat sim mawk a na gen leh bel hi theilou nei. Mi khat, papi khat zing kikhopna nei dek chi ua, a innsung ua. Aman leh kisa khawl theilou chia, ka khut tal in a kawk khakna na gen di mai. Zek sum thu sim kha. A tate kiang a sum theite la poilou, a sum theiloute la poilou. Sia thu gen. Nalh ka sak dan. Huchi maimai chi hilou Bible kha sut zek ngai, thei zek ngai mah. En ve a angkawm lai tak hi'n chin, hiai chu ngaihdam theih vual hilou. Hileh Jesu'n angkawm lai tak a amah tuh leh, midangte ngaihdam theihlouh leh ngaidam ka hi, chih a text in a tup ei ve zaw. A khialloute zong khia hi zolou. Huaiziakin a, khelhna toh kisai i gen dek lai in lungsim pen hi, WHO, World Health Organization i chihte. Hiaite bangin chu a gen uh ken ka pom ngeingei louh di ka damsung, chi zenzen leng. A gen uh bang ahia chih leh, zu ngolveite, drug addicts i chihte, khelhna hilou, disease ahi chi. Huaiziak a maw, damdawi a kep dam di hi chi uh ve hiaite. Huaiziak a rehabilitation center i chih khong tampi hon hong uh. Hiai WHO te bang leh support uh tam a tam mai. Hileh maw, uang lua in gen leng ka gen khial kha dia ka chi ven. Rehab center a mi a hoih khia a vang lou tel uh. Lamka a rehab center teng ah ka thugen louhna om nawn kei sim a. Kem zangin nih vei thum vei ngen hon chial kha ua. Khat vei lut uh, nih vei lut uh, thum vei lut uh, lut mai, a ngei teng mah. Tam a tam thei. Huai a poi ka sak mahmah khat chu, ei mi tam pen gige. Huai ka chih leh maw mi khat in, a Lamka a population a leh ei mi kitam pen hi ven, hon chi vial hi. Tam pen tha lou. Churachandpur district a en leu chin, a population a, i Kuki Thadou kha tam zaw tu, zatu ma zek a ni nau. Tam zaw ta, namdang teng. Hmar veng a rehab center a ei mi tam pen thou. Pearson a rehab center a ei mi tam pen thou. A dangdang a i cha tam pen thou ei mi, ken chu tua dan a i pai zel leh, i maban du lim chi ka sa khol het kei a. Hileh hiai lam a na om kha thei chih te chiang khong bang chu pilhuai mahmah a i kisak khol poimoh din ka ging. Ngai leh, zu ngolveite, damdawi addict te, khamte, hiaite kha khelhna hilou, disease natna chi khat ahih ziakin a dose i sukiam dia, i tawmsak dia, a tawpna in ngol zou di uh, huaiziak a kep dam thoh theih ahi. Ken chu maw, gingta lou, Pathian thu lou ngal in damsak lou di chi dan kei. A dam pawlkhat leh di om sam leu leh rehab khong ah. Khenkhat bang hon muang mahmah warden dia a zat chia, warden te'n supply zaw mah uh chih khong. Theihkhak tampi om. Acha, numeite'n na ngaihsang mahmah di khat om hi vo, Govinda. Govinda kha nalh ka sak dan. Khatvei TV a interview na khat ua. How do you think about virginity? Chia dot uleh. A dawnna maw, hehhuai ka sak dan. Virginity extinct with dinosaur. Chia dawng hi. Na thou. Ana hiai virginity chih numei pasal, zi hiam pasal hiam a kineih ma kikep siangthouna virginity toh kisai bang a na ngaihdan i chih leh virginity kichi dinosaur te a man toh kiton a a mang khin hita chi. Kei chu kikem siangthou di chih khong thing lou ta chi dan hi khovel ah. Ya, tel kha i om leh hon ngaisiam un la, hon phuak nawn kei leh uleh ka ut ziakin a zak sawn uleh leh. Heutupa Khamkholun in, ka thugen a za nuam lou na om uleh, ana kibawl pah un. Chih dan deuh a maw. A za nuam khol kei uleh leh. Tua Bangalore a Zomi te'n a, movie, lou zen cassette hon bawl uh ven. Huai a la uh khat, Angel Vision a khatvei hong pai in chin ana tel thak zai veng aw ken. Zawl la. Lawm lou, om lou, khang kidang ta. Chih lai huai teng za kha liau ing a, theih beh ut ka hi chia, ka tel hi ven. I phone number bang na theih kha di lau huai kik zenzen. Hileh tel ing a ngai, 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 numei khat leh pasal khat hong kidawng toutou, hong kidawng toutou. A la thu ahi ve. Tulai dan i kitenna om kei leh leng lum khawm ni, giak khawm ni, nupa bangin om ni, a kilawm lou chih om kei tulai dan a ka chi mai zen. Christian diktakin hiai la sa thei dia ken chu ging lou. Gingta theilou hi mai. Mai khan sa lawlaw zomah mu. Sa lawlaw zomah chih chiang a, nuam chiah lou ka sa. Hileh ngai leh ka gen nop. Amau pummohsak ka hi kei a, a la mi a zou a, mi leh a khoih a, hileh ngai di leh. Khelhna pen ngaizam suk din, tulai dan hi, mi leh practice vek, mi leh hih vek. Chia ki-adjust suk di di aw. Bible in chu huai dan hi ngeilou. Pathian pen maw tulai dan a ki-adjust lou hi vo. Ei amah dan a i ki-adjust masiah. A zan khelhna thu toh kisai gen suk dek i hih lai in, a gentupa leh khial mah, a ngaikhiate leh khial mah. Hileh Pathian mitmuh a khial ka hi a kichi masa sa a dam masa. Natna vai, natna kizong khe dek i hi a. Zan a kon kamteh bangin a, tu zingkal a chu, thuk lua hon hih nailou ding a, X-ray hon la maimai di ka hi. X-ray kon la dia. Huai X-ray a result di leh kon puang ngal di. X-ray la dek in a result di puang. Huai kha a khang, a khang a hiai natna i nei uh ahi chih a pawt di hi mai. Den chia an nek khit chiang ultrasound la lai di, sunglam toh. Ngai zoh chiang a ban a CT scan. Ban lak vek di aw leh khuak tan a. En suksuk dia. Hiaite, chin kon gen dia. X-ray kila, ahihkeileh ultrasound kila i chih a damdawi lou ve maw. Ultrasound ka kilak nung dam vengveng a chi na om i mi mu ia. Khatvei, ultrasound kila sung bang hong nuam tuam. Nuam e mai zen kidam. Om ngeilou hi mi mai chu maw, a natna zong pan i ve. Hileh ngai leh, khenkhat damdawi, khovel vai a natna ultrasound i kila a, X-ray kila, CT scan ahihkeileh tuamtuam, test theihtheihna i kizon chiangin, a natna zong i hi a, a natna hon muh chiang a damdawi di omlou pawl om. Hileh ei a pen, khelhna a, na mah ka hi, khial mah ka hi chih i kizon chiang a damdawi di om ahih ziakin Toupa min i phat uh ahi. Huai a nete a damlou chih omlou. Huaiziakin ei a kha, hoih lou mahmah ziakin doctor te doctor siam pen Jesu hi zomah lai a, i doctor naih di pa. Huaiziakin a damlou na hi chih na theih leh doctor Jesu na poimoh dan na thei pan di. Huaiziakin natna zong di hi. I Rom bung 5 tang 12na kon sim aw leh. Zan nitakin sim din kon pia a, na na sim khit tak uh ka gingta. I kon sim suk di. Romans 5:12. Rom bung 5 tang 12na. Mi khat tungtawnin leitungah khelhna hong lut a. Tua, you know, mi khat tungtawnin khelhna hong lut a, khelhna tungtawnin sihna hong lut hi. Tua bangin mi khempeuh tungah sihna a paisawn hi. Ahang bel mi khempeuh in khial ta hi ven. En di, literal takin a kisim leh hichia kichi di ve. Adam tungtawnin leitungah khelhna hong lut chi di ve. Mi khat a chih Adam gen ahi. Khelhna a na kibual tak ziak a a min leh gen dawk ut nawnlou hi dia gingta hi ve maw ken. Mi khat Adam ziakin khovel a khelhna na lut a, huai khelhna hong paisawnin mi tengteng hon effect a, huai a effect khakte tuh sihna gu in a zel suak. Poi khiak dan khelhna thu toh kisai. Dena ka vengte uh kon gen naupang khat. A nu leh pa ginan lou amah ana effect suk a, a maban sih di damlou di hi mai, a nu leh pa ngoh leh leh, a phattuamna omlou tuna, a dam poi thei hiai mi pa. I pau in daih nawnlou, i heh lou tel. Vun lih dia hoih. Muh khak nawn nawn a thuak di. Chin mohsa in heh in heh leh leh maw. I ngoh pan phawk kha di lou, hon effect hita. Poi pen mah. Ahihleh huai bang loh di. A didan omlou. A lampi di omlou himhim. Huaiziakin ahi ai, Adam akipan khelhna, a hong kipatna taktak Genesis bung 3na zanin sim din kon pia, tua kon sim nai kei dia, den chia a phak dan zilin a kon simpih di. En khawm di. Hotdamna thu i gen dek chia poimoh mahmah hia, thil thum. Mi thum i chi hiam, hiai teng tel lou a hotdamna thu kigen theilou i sim a. Khatna Pathian. Pathian toh kisai chu gen ngai nawn tuan ka sa kei a. Huai zoh chia Setan kichi. A min kha, a tunga Setan hi thah lou. Lucifer ahi a. A min hoihtak vak. Popa chihna hi lai ve te la. Ahi a, min i phuah chiangin a, angels, angel te kha, Mikael, Michael chih khong a tuamtuam i chia kiphuak suk hi ven. Mihingte leh min i phuah chia, Mikael ahihkeileh Michael chih khong a kiphuak in chin. Leh Lucifer hial phuak zaw ki om khollou maw. Na min bang a Lucifer kichi chu om chiah lou maw. A phuak sunsun in kei Lucifer a chih leh, a lawmte Lucia sam zaw mah uh chih dan hia. Ngai leh ka gen nop hiai kha, a min hoihlou hi zenzen lou in chin, vak tangpha chihna hia, vak popa hia, zingsang lam tapa a kichi zaw mah a, van a thuneihna lian mahmah tawi ding a Pathian mohpuakna piak. Ken Laisiangthou ka simsim leh, angelte group thum pha hi diam ka chihna khat om hi. Angelte group thum pha hi dia ka gintakna, angel seh thum suah, seh khat hiai pan kaikhia. Ana leh, one third, seh thum suah, seh khat. Hiai mipa van apan sawnkhia ka om lai a, Pathian in seh thum suah, seh khat toh sawnkhia suk. Ahihleh group thum pha uh hi di. Huan a mohpuakna uh et leh, galdou pawl a om ua, messenger thupo pawl a om ua, a worship pawl, worship team a om ua, a group thum mah pha hi diam ka chihna khat om hi vo. Huchi lak a ngai diam leh. Worship team a leader hi ve Lucifer. Worship leader hi zenzen. A mohpuakna thupi dan. Laibu khat a om a, tun Grace Bible College a leh om dia, Before Genesis kichi laibu om a. Huai ka sim leh. Aman leh chu a ngaihtuah nai dia Bible a chu kigelh kei a. Van a Lucifer kha mohpuakna lian mahmah Pathian in amah nuai a dia mohpuakna a piak. Pathian omna mun a ut hunhun in a lut thei a, a ut hunhun in a pawt thei. Angel dangte huchilou ahi. Hichi tuk a mohpuakna thupi tak a piak, thuneihna sang tak a tawi. Angelte worship team te ama makaih dia. Huan a Pathian phat a pahtawi a nuamsa tak a Pathian pahtawi pawl. Huchi lai in ngai diam leh. Kisaktheihna thupi tak khat a hon nei a, tomchik a a tangthu gen lel in a, ka laltutphah, chi zenzen ni ka position, ahihkeileh ka dinmun, ka thilhihtheihna, hiai Pathian kei tung a om, kei a nuai a om, ka laltutphah hiai tung a ka tawisang dia, kei a lian pen hi di, chih lungsim put a hon neih leh, huai a vangam a mun nei nawnlou din Pathian in a sawnkhia. A sawnkhiak lai in a, angelte seh thum suah seh khat a kaikhia chih, kaikhia chih pen ken a terms dik din ka ging kei a, Pathian in a sawnkhia. Mi khat in question hon dot khak ngei hiai vo. Pathian in angel tengteng control zou vek lou ahi dia aw, chi vo. Lucifer kha sawnkhiak suk a om a, seh thum suah seh khat aman kaikhia. Laisiangthou a chu dawnna om kei in a, ka gintak khat kon gen deh. Tua thesis ka gelh lai a, i laibu khenkhat in leng ngaihdan ana nei zek ua. Huai a angelte seh thum suah seh khat toh Lucifer kha sawnkhiak suk, aman a kaihkhiak a kichite kha ngai leh. Huai angel seh thum suah seh khat worship team a member bangzah hiam ten Lucifer ana support uh, huai support teng toh Pathian in van a sawnkhia suk hi di hi chi dan hi. Gintak huai sa mahmah kei. Huai a sawnkhiak suk i chihte tua kha dawi leh kau i chihte na hi dan hi. Om taktak mai ve dawi leh kau i chih. Lucifer kha huai sawnkhiak suk a om in a, Lucifer mohpuakna a nei nawn kei a, a min khek in om a, Setan chih hong suak a. Hiai mipa, huai akipan langpa, khemtu, zuaupa, diklou a ngohtu, Pathian melma chih hong suak. Ahihleh chu aman leh kaihza tamtampi nei chihna hi ve. Huai tengteng toh gawt dia Pathian in a koih ahi a. Huchi lai in Job bung 1 tang 7-na, hichi in a kigelh a. Khatvei Pathian toh koi a ka theih kei kituak uh hi peuhmah din, nang koi a hong kipan chia Pathian in a dot leh, lei mong khat akipan a mong khat zuan, a tunglam apan in a nuailam zuan, vialvak ka hi. Ahihleh hiai a ban a sim lechin Peter khatna bung 5 tang 8-na, pilvang un, na melmapa uh Diabol humpinelkai humham bangin mi suksiat di zongin a vialvak. Hiai na leh hiai pa mission ana sep tuah kha chiang tai ve. Lei mong khat akipan a mong khat mi suksiat di zong a vialvak. A khatveivei chia toupai, khatveivei chia sukpai. Na melmapa uh Diabol humpinelkai humham bang a mi suksiat di zong a vialvak ahi, hiai universe, ahihkeileh hiai khua vannuai, hiai leitung, hiai khovel a amah mi suksiat di zong a vialvak chu a nasep ahi. Hiai mipa nasepna nuai a Pathian thu awi sawm hi mai zen a, buaihuai thou ahi dikdik in. Ahi a, ngai leh hiai mipa tua teng ahihna ahi a, a hong kipatna ahi a, Isaiah na sim ua, huai zoh chiangin a, Ezekiel a na sim uleh, tua Setan kiakna toh kisai a hon gen di a, ka lungtang in, ka laltutphah tunglam a ka koih di na chi a, Babulon kumpipa aw, Tura kumpipa, chi khong a gen ua, hileh hoihtak a address nop tak maw. Lucifer hi. Hebrew ten lai a gelh chia hichi a gelh uh chi. Tua hiai a Tura kumpipa kichi, huai zoh chiah Babulon kumpipa kichi kha, a hem gen a Lucifer gen ut se lua. Etsakna din ken i pastor pa gen se ut se lua in hia. I lawmnu kiang a, pastor pa bang en geugau sim zenzen ua. Chia, ka gen siat pen kha amah hilou in pastor pa. Chih dan a Hebrew ten lai a gelh chiang ua, huai Lucifer gen ut se lua in Babulon kumpipa ngoh zenzen chih pen a lai gelh dan tangpi uh ahi chi. Huaiziak a hiai a, Babulon kumpipa a gen, huan a Tura kumpipa a gen, zingsang lam tapa bangchidan a hia van akipan a na hong kia, chia a gen gen pen, a dang address zan in om leh leh Lucifer gen nuam ana hi zaw dan hi. Huaiziak a Lucifer hihna khek in om a, Setan chih in om a, amah a dia gawtna din Pathian in a meidil, tangtawn meidil a sehsak. Huchi lai in ngai dou leh. Hotdamna kichi Pathian bawl ahia, bangziak a hotdam ngai a, hiai mipa thil sawm leh, hiai mipa thil bawl ziakin. Hotdamna i chih kuate a dia, mihingte a din. Mihing leh ganhing i kibatlouhna gen zaw leh bangzah hiam. Mihingte leh ganhingte kibatlouhna hiai na thei uh. Khatna chu mi ganhingte'n kha neilou. Zan nitak a i voksa uh a kha na ne kha uh hia? Ken pastor pa kiang a a kha pe khia, pe khia ke, a kha suak kha ing a. Zuau man thou maw. A koi goh chih a kha chih leh omlou hi. Ui koi goh chih leh kha chih omlou, ganhingte'n kha neilou, huaiziak tak a i nek dia leh Pathian hon phalsak. Mihing chauh ve kha nei. Kha i chih pen koi hong kipan a, Pathian in mihing a bawl in tungman a la a bawl a, a body a taksa dia bawl a, himahleh hinna hu huai a kha a kepsak chia mihing suak thei pan. Hinna i chih maw, Pathian in a kha hon kepsak ziak a mihing kipan. Huaiziak a hiai a hon kepsak kha bel ni khat ni chia a pepa kiang a kik di ahi. Ei taksa chu muan lel di. Ahihleh ei a pen chu bangmah hilou. A hon kepsak om kei leh hou lou tel chihna hi. Ni khat leh kikoih theilou te ki zomah. Namse ngal zomah maw. Ngai leh ka gen nop hiai mihing toh ganhingte kibatlouhna khatvei i Laisiangthou zil lai professor te khat in, non gen di uh khat chiat gen di chi. Ai, ka gen khat chu hiai ve. Mihing toh ganhing i kibatlouhna khat hiai ka theih, ganhingte thallupsa ihmu om khollou. Mihingte chu thallupsa ki ihmu thei. Hoih lua. Tuamtuam gen gen i ve maw. Ganhingte kha thallupsa ihmu vang thou hi maw. Ui khong khat veivei chu tom chikchik khong ihmu sam nai chin thallup den chih leh om khollou. Leh, mihingte chu thallupsa ihmu thei, i kibatlouhna tampi om. Zen ngai leh, hotdamna kichi kha mihingte a di kia bawl ahia, ganhingte a dia bawl ahi kei. Himhim. Huaiziakin a, mihing kia in ngaihtuahna tua, tangtawn thil gel Pathian theihtheihna nei a, laibu a ka sim kha tua USA University, thupi mahmah khat, professor pa kon gen kei, university gen leh ngai kei a ziak hun a sawtlouhna din a. Huai, pa in a, nou leh na thei tham dun kon ging, zawng khoi hi vo pan. Zawng a kem a, pau khong sinsak, a van khong la dia sawl thei, a gen leh thei. Kon it lua a chih chiang khong a zawng in leh chap pom. Kon ngai lua a chih khong chih chap pom. Huai a, ka puan hon va laksak o chih chia zawng pai in a puan va la zel. A tawp a, ei zawng it lou mahmah i chia. Den chiang a, amah la si dia, kei la si dia, tangtawn gam a kimuh nawn theihna din chia. Pathian thu kon genpih himhim de. Chia Pathian thu a genpih dek leh. Van a chih chia, a zawng in leh tunglam kawk chi. Meidil chih khong a gen chiang a, a zawng in leh. Chia, chih kha khut khang hi in a awi dan khong. I lan genpih pih itna, love itna chih khong a gen chia leh. Thei a thei siam, hi leh leh Pathian chih a gen chia a zawng in. A ngaihtuah di dan theilou himhim chi dan hi. Huaiziak a hiai mipa'n a muhkhiak chu maw. Ganhing thilsiamte'n Pathian kichi thei theilou ahi chih mukhia chi. Huaiziak a Pathian kichi a thei thei chih mihingte kia pen mai a. Huai Pathian kichi thei, Pathian kichi toh a kizomsak thei mah. I sung a kha a koih ziak a Pathian kithei huai toh kizom thei kihi pan phet. Huaiziak hotdamna kichi mihingte dia kibawl ahi. Bangkim Pathian siam ahi a, amah ading mah a siam ahi. Enda leh ban in suksuk dia. Himahleh a siamsa mihingte'n Pathian thu a manlouh ziak un, Pathian in pasal huan a numei mihing tengteng leh leitung a a hamsiat ta hi. Hiai thil siam bukim ka sa hoih ka sak ziakin a. Hiai sa hoih zaw scenery leh tamlou mahmah na hiai kon en pih di. Meipite om a, sing leh loute om a, mual leh tangte om a, tui a om a, thilsiam ganhingte om a. Ei, en de le. Pathian in a thilsiamte a en a, hoih a sa mahmah. Question khat kon dong dia. Hou a hou thei ei ka question te. Dawn khet lele, mak kiam lou, dawn fuh lele, piangthak baih chi om tuan lou. Pathian in bangchi hun vel a gen ahi di hiai? A AD ngai lou, a kum ngai lou. Pathian in a thilsiamte a en a hoih a sa mahmah a chih bangchik lai vel a gen ahi di? Bang e? Thilsiamte a bawl pat tung maw. A dang om lai diam? Bang e? A bawl zoh a. Ai le dik vek. Mihingte a bawl mai ne. A bawl zoh in maw. A bawl mai in. I non dawn dan uh kha dik lou chi om lou hi le. Ken kon focus pih nop khat om ziak hichi'n kon dawng di. Khelhna a om ma in. Chi leng dik pen maw le. Khelhna a om ma a maw, a thilsiamte a en a hoih a sa chi ve. A thilsiamte en in chin, huai chia Lucifer le en in chin, perfect in creation chi. Dem bei. Ani Pathian in hoih a sak, a hoih hiak di dan maw. Hoih di mai Pathian hoih sak. Mihingte khong bang le hoih i sak thil om ahi chu maw le. Huai kha mi khial khat in a hon bawl khiak in chin, hoih i sak mahmah om. Hileh Pathian khelhna neilou khat in a thilsiamte a en a perfect dem bei. Nak uthuai thou e mai zen mu uthuai thou. A hoihlouhna di complain khat lem lou. Zan lam a i ka pa hong buai siat a, a veilam side teng kha i hong tang theilou om leh, doctor in a taklam khuak a buai ziak a veilam teng buai ahi a chih leh ka naute khat in, ai leh, Pathian in na bawl sual thou e maw. A veilam hi buai hileh a veilam teng se zaw di a dik chia. Chi dan e a dik chia. Hileh, khat in tui chian che, Pathian in leh zaw thil khong i chia, ana zom tuah vek dan zaw i. A chia, siguite khong i chia, electric wire dan deuh a chia, ana zom tuah vek uh chia, a hing hamham ki hi. Chi dan e naute zaw kar pipi om. Na simsim. Ngai leh ka hon gen nop hiai a. Thil khelhna kichi a om ma in Pathian a thilsiamte a en a hoih a sa chi, mihing bang leh a siam zaw a gen mai. Thilsiamte a zaw a gen ahi a. En de leh Adam leh Evi bang leh maw a hoihlouhna complain omlou himhim. Tua chu mihingte maw hoih deuh i chih leh bang chi a khut zum. Hi thouthou. A hoihlouhna ka re a mitmul. Numeite a di bang mitmul khong a en deuh a chi ua ka thei kei na. Ngai leh. Hoihlouhna in chin maw en di a khe lam tom deuh. Om teitei hi vo bang ziak a i chih leh ngai leh. Ei pawl ahihleh khelhna a om zoh nung a piang i hih tak ziak a kibukim lou chihna hi ta ve. Hileh Adam leh Evi chu maw khelhna om ma a bukim. Complain omlou. I Robert Pine kichi in a Humanity in Sin kichi laibu a gelhna. Mihingte khelhna a om ma in vak di uh ahi chi. A ziak hon gen suksuk in chin, Mosi Sinai tang a ni 40 Pathian toh a va kithuah ua, hong kum suk a a mel vak in chin Israel tate'n en theilou uh chi. Huai zoh chiang gen a, ngai leh, mel lamdanna tang a nungzuite bangzah hiam toh Jesu hong kithuah uleh, Jesu hong vak in tan vak in chin nuamsa lou mahmah uh. Peter bang in Toupa hiai ah buk thum bawl ni, nang a di khat, ka lawmte a di khat, amah a di bang gen khalou. A nop dan chu maw, in om kei leh om zou di chihna hi ta ve hiai pa. Peter kha hoih a saksak gen phitphit in chin, lawmte khat in, Jesu leh a nung khong bengbeng de, nang zaw nuam lou vo phitphit te chi kha. Beng zel de hi chi. Om ka sak dan khat om bang lak. Hoih a sak leh gen, hoihlou a sak leh gen, Jesu a mat dek maw, mi bil khat bang ana sat khe man maw. Ana khawng mahmah phitphit dan e. Ngai leh, ka hon gen nop. Mi Pathian toh kinaih leh a mel uh a vak ban huan a, en leh, etsakna din chi, mi kuahiam khat in khamtheih hon hih hi, a mel bang hong dup sim, hileh hong piangthak a Pathian toh kinaih leh a mel uh vak hi ve maw leh. Mi Pathian toh kinaih zoh peuh leh vak hi ve. Ahihleh hiai mun a khelhna om ma a mel uh vak di. Ken vak dia ka gintak dia khat kon gen de. Pathian in a thupina uh, a thupina a khusak. Pathian in maw, Adam leh Evi a thupina khusak. Ahi taka, a thupina khusak chia chu vak di uh. Huaiziak a thilsiam dang tengteng in a kumpi di ua a zat di uh, a zahtak di uh. Tua chu ganhingte'n leh ei hon zahtak lou chi uh. Mi khat in A suang khat lai in chin a inn kiangte uh aktal deng chi. A det leh a luah kha gei deng puk vitvit. A inn neipa'n, a ak neipa'n mu in chin bangziak ka ak un ei chi den maw kei ta chih leh, hon et dan mawngmawng gekgawk. Gekgawk hon zahtak lou ka sa chi mawk chi. Ngai ne, en, i chin ngaihtuah leng a mawl chik a kon gen ahi a. Ganhingte leh hon zahtak lou hi mai. I mel ah Pathian thupina tel nawnlou ahih chiang maw, zahtakna di omlou. Hileh thilsiamte kipat tung a chu maw Pathian a thupina khusak in chin thilsiam tengteng tungah thuneihna kon pia. Mu uthuai ka sak dan. A thupi mahmah khat nawn chu maw, hichi'n na ngaihtuah leh. Huai a Kilakna bung 21na a tawp lam na sim uleh, leitung kumpipate'n a thupina uh hon polut di uh Jerusalem thak ah. Khatvei mi khat in hon dong kha ngei in chin. Khawlou commentary kon zong de kon sim, ka na ngaihtuah ngei kei ka chi a. Commentary ka sim leh ngaihdan hon piak khat om hi vo. Jerusalem thak hia, leitung kumpite'n a thupina hon tawilut di chi zel. Jerusalem thak a leitung kumpi kuate di. I commentary bangziam ka sim zoh nung a ka muh chu hiai ve. Jerusalem thak i lut dek chiah, leitung kumpi tua David te Solomon te hilou in chin, mihingte siamtu ngai i om a leitung a kumpi dia a hon bawl pen huai kitang zoulou, Jerusalem thak i lut chiah kumpi bangbang a kilut nawn di chih a genna hi chi dan in. Jerusalem thak a chu leitung kumpi a chihte piangthakte. A tung a siam a i omdan gei kumpi i hihna pen, a thupina a tang zou kei ua hon chi ta Sam ah. Pathian thupina kitang zoulou, kikhu zou nawnlou. Hileh ngai leh, Jesu hondampa sangte Jerusalem thak i lut chiah leitung kumpi i hihna toh kilut ta di. Nang nop chi lua hi ve nawn. Hiai kha neu chik a theology a kon sut lut zual hi a la. Hiai kha i chin i pai dia. En di leh hiai. Hiai kha mi nih bom ziak a lulam teng uh zan gai. Mihing hi ve ua, thilsiam, Pathian in a siam. Pathian in thilsiamte en a, mihingte siam zoh in a en a, a thilsiamte hoih a sa mahmah chih lai, tun hiai en leh hoih sa lai din na ging uh hia. Hoih sa nawn teuh lou di mi man leh. A bang ziak ahi di, a ziak khat om di chihna. Hiai en nawn di ua leh. Huihpi tsunami na suksiat. Ahihleh en di, hoihtakin en di leh. Pathian in a ni khat nin, ni nih nin, ni thum nin, ni li nin, ni nga nin, ni guk nin, a thilsiamte a zou a ni sagih ni a khawl kichi in chin, Sabbath ni huai apan a kila khe tou ahi. Ahihleh, i chin na ngai di leh. Huihpi leh vuahpi i chih, tsunami i chihte, Pathian in ni guk sungin a thilsiamte a tel kha hia? Omlou hi. Ahihleh huaite bang ziak a hong om tawm ahi di? Khelhna ziak. En aw leh, Job a i chia kigelh ahi ve. Huihpi, vuahpi, gialpite, Pathian in amah thumangloute a gawtna adin a koihkhawmna inn ah a koihkhawm. Thupi ka sak dan Pathian huihpi bang maw bawm khat a koih thei. Kuamah in i dal zoh lou hia. Pathian in bawm sung a koih chi dan hi. Nal ka sak dan huihpi hon khah khe ngeingei leh khawk lou tel di. En aw leh hia. Hiaite khong leh chia hoih i sak mahmah a sia i chih bang ziak a, a ziak khat om di, huan hiai World Trade Center hoihtakin na en nawn leu chin. A tangthu, a thu i theihsa ahi a. Hoih mahmah, thupi mahmah i ngaihtuah hileh, en di hichi dan a. Suksiat di lungsim mihing in a neih, huai lungsim pen koi apan mihing in a neih a di? Thilsiamte kipat tung a zaw perfect a bawl hia? Gitlouhna lungsim a chi kituh lou hia? Hiai dante koi apan mihing in a neih ahi ta di? A ziak om di. Hiaite nupa in tanu, tapa khat chauh nei un chin. Hiai tui lak ah lui a kia, si hi mai. Pathian in thilsiamte bawl lai sihna bawl lou. Hoih ahi, perfect ahi, a bukim, hoih a sa mahmah a chih lai sihna omlou. Hileh tua tu sihna thu ngen hi mai. Ahihleh hiaite koi a bang ziak ahi di, a ziak om di. Huihpi, vuahpi chihte, kial, nektak kisam i chih khong. Huai zoh chiang a hiai kha Mumbai a rail station ahi a. Pakistan te'n huai Taj Hotel a hong attack lai ua, hiai rail station pen ahi. A mun ah siangthou veve thou ahi. Hoih thou thou ahi. Hileh hiai ah sisan khong a van tek kha taisan vek uh. Ahihleh chia kithahna, hiai gitlouhna lungsim i chih a chi mihing in koi a i neih khak uh ahi di, thilsiamte hong kipat tung a zaw huai chi kituh lou hi. A ziak om di. A hing mat pau ka sap. Sap chi ka sa deuh himhim. Sap. Bungmual lam te'n na thei deuh di ua maw, sap deuh te. En di. Hiai mipa ken TV a na en en khai nga, interview khong bangbang hiam chi'n na en ka lunglut zawng tak in chin i chi dan news te. Dotna dot chiang kha dawng lou meumau hi. Phat a kiphasak. Sa, kei leh ka lungsim, lungtang chu pha thou e. Hileh hon khailup dek hial uleh maw. Lungtang pha lua ka sak leh a sih dek hial leh zaw. Chi thou maw. Kei ngaihdan a chu hichia lungtang phat vang lak leh mi na khailup dek leh a ngawng bang doh hen lou. Kinu. Doh suk dia hoih ka sak dan. Khailup sak di hi mai. Osama bin Laden chihte khawng bang leh phat a kiphasak. Hileh a thah dek hial chiang. Saddam Hussein. Saddam Hussein a mat khiak dan uh nal thou maw. A laibu a leh na sim, a lai a leh na sim tham ding kon gingta. A duh penpen a kiman khia hi kei. A duh mahmah khat a kiman khia hi amah kha. Zong, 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 zong uh chia, a gintakna teng uh zong uh mu lou, a tawp a. Nidang a, a cook a, an huan a na pang kha ngei pa man kha uh. Hileh huai a chu an huan a pang nawnlou. Thil dong, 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 dong. Ahihleh Saddam Hussein in bang meh a duh pen chia hon dot uleh. A nga a min, a laibu ka chiamteh khat geih kei a. Nga, hiai dan ngate a duh. Huai ngate kha lui a leh kimu lou. Tua a gam sung a, tua ngakul bangzah hiam chauh a kimu. Huaite kha man dingin, a fresh tak a man dingin, buh tung a um dingin, huchia, ni khat a huai ne lou om theilou ahi. Chi hon gen leh. A dongtupa bang chu thumu kisa hita. Nang ngai nawnlou chi bawl. Ahihleh, hiai tunglam apan a hichia, satellite khong bangbang hiam a zong un chin. Ngakul huaite dan nga khoina koi teng a om dia chi a zon uleh mun thum a om chi. Huai hoihtak a hon et uleh. Sepaih khat. Huai ngakul kiang a ding a om in chin khat in nga man dek, a nga man dek tupa guard. Huai nga hon mat khit nung ua. A nih ua kizui un chin. Lei kawm a lut suk uh. Va om chih mu khia uh. A duh mahmah a kiman geih lel e. Hoihtakin kisut leh maw, i duh mahmah ngen mah a kiman di ve ei lawi leh. I lunglut ngen mah a kiman di sim. Ka hon gen nop ngai leh hiai, huaite khawng bang leh hong sih dek hial uleh, hon khailup dek uleh. Lau thou ve maw mi a za, a sang a sim that te leh. Sihna mi na mai tuah chia a lau lou khat leh omlou chi dan uh. Kiphasak sim lele. En hia. A ban a en nawn pah dia. Huihpi, vuahpi chihte khawng. Huai zoh chia hiai, a lomlom a hichia kithahna chih khawng nidang a Nazi te hun lai khawng a. Hichi dan khawng. Pathian in thilsiamte bawl lai kithahna omlou. Pathian thilsiamte bawl lai lungsim a khel deuh dia leh bawl omlou. Hileh huai a chi koi apan a mihing in i lak khak uh ahi diam. Bangchi ahi diam. Hiai en dia. Hichi in en dia, scenario hi mawk lou ahi. Kidouna hichi khawng. Hiai en dia, ngai dia leh hiai. Pathian in ni guk sung a thilsiamte tel kha lou ngen kon taklang zual deh. Khatna, kidouna. Tuichim. Refugee camp, concentration camp, helna, kiphinna, zinling, huihpi leh vuahpi, menchim, pingpei, kial, nektak kisapna, natna, sihna, haksatna leh bukimlouhna, piangsualna i chihte, hiaite tel kha lou in chin huaiziak a Pathian in a thilsiamte en a hoih a sa. Ahihleh tua hiai teng khovel a dim gai. Bang ziak ahi di? Hiai teng a piang khesaktu thil khat om ngeingei di ve. Huai kha hon zonpih dek ka hi. Dena lem i ette bang ziak a, bang a diklou, en thak di uh. Bom ziak a kithahna, ahihkeileh nektak kisapna, piangsualna, kidouna, gitlouhna, huihpi, natna i chihte, hiai tengteng koi apan a paikhial gawp ahi himhim di, a tung a omlou hia. Pathian in a thilsiamte en a hoih a sa chih lai hiaite om hetlou. Hileh tua hiaite khovel a pum dim. Tu bang a leh maw, hoihtakin kidong taktak leng. Natna neilou leh ki om khollou di. Ei, chauh hiam chia complain di tam tam maw. Numeite bang a gen uleh. A nungak lai hoih a hoih leh, kiten nung chiang a. Sia, mahmah ka hiai mun na, chi bangchik a pan na nei a, sawt pek a kipan. Sawt pek a pan hon hilh leh te. Kichi bang leh om uh chih dan ahi a. Numeite'n sawt pek a neihte khawng leh im zou mahmah lel uh ve. En leh, hiai tengteng a ziak di ken chu theilou nga. A ziak dia i muhkhiak sun chu hiai ve. Khelhna ziak. Khelhna poi dan. Huai khelhna bang hong chi kipat, huai khelhna in nang bang hon chi effect. Kon en suk dia, huchia tu zing i hun zou di. Khelhna mihingte Pathian tunga i khelhna gah. A leitang himhim leh hamsia hi lai ve. Khatveivei chi ka nuih khawng a zat dah hun om hi ve, kei ka nuih zat ka chih chu. Ka gam, i gam vai khawng a zalenna khawng, separate administration, ahihkeileh Sixth Schedule, Eighth Schedule, Nine. Bangbang a kou a, kikou khatveivei chia maw. Kha i chia khawng ngaihtuah ve maw. I gam, i di mu ngial tak leh leh hamsia hi thouthou hia. nuam taka ten chih om tuan lou di. Chih khong ngaihtuah chiang gamvai zaw kei, bangchi ka diam ah, ka lunglel hi. Lunglel, nang a Pathian nasem penpen nong i chi lunglel in non chi uleh, gamvai ahi ka gen. A khalam vai chu lou, nak lunglel lou lou tel. Ei na leh mihingte Pathian tunga i khelhna gah, khelhna ziakin mihingte'n i tan uh chu maw, khatna na ei na leh hiai. Pathian leh mihing kikhenna. Ei na leh, Pathian leh mihingte hiai khelhna in hon khen khin. Huai kha na pian ma a, ka pian ma a, Pathian toh kikhen khin a kipiang. Poi thou e. Ei phawk ma pek a hiai thil na om khin. Ahihleh ngai leh, huai huchia khelh man a i tan uh chu sihna, hell, tangtawn meidil hi zomah. Hou a hou in, na lungsim na ngaihtuah un la, Pathian leh mihing kikhensa a piang. Huai mihingte pen mi khial i hih tak ziak a i tangtawn mun di chu tangtawn meidil. Na ut hia, na ut kei hia chih Pathian hon dong se lou. Ut in ut kei leh chin na mun di hiai. Huchi lai ni a en di ua leh. The condition of man before and after sin. Khelhna om ma leh khelhna om nung a mihingte dinmun condition i en ua leh hiai. Condition kha hiai. A singgah pen kon koih kha kei chet a hiai. Pathian pen kha siangthou diktat. Adam hon bawl in chin, khelhna a om ma maw, Pathian toh Adam kizom uh, a campus himhim leh tuam amau sunga om. A sia leh pha theihna singgah a bawl a, na nek leh si ding chia thu pia. Tomchik a gen a, hon ne uh, hon nek chia Pathian toh kal ua khelhna in hon khen. En leh, a huang sung uh leh tuam. Hiai Pathian toh a kizopna uh khelhna in tan in chin, huchi chiang a chu hiai mipa toh tua kizom un chin, Jesu ni chiang gen e ve Johan laikhak ah, nou zaw na pau Diabol ahi, gul suan na hi uh. Heh huai chi thou maw gul suan. Mi khat in, thugenna khat a naupang kem a nalh ka sak mahmah. Mi tengteng, Adam a kipan a suan i hi a chih leh naupang khat in, ka pa'n mihing tengteng zawng a kipan a chi ve. A chih leh a thugentu heh lua in chin, nou innkuan zaw hi mah ni uh teh. Nou innkuan zaw hi mah ni uh teh chi. En a hiai, i kizoppih hiai a, a hong kipat dan tak hiai en di leh. Sia leh pha theihna singgah hiai a nalh ka sak mahmah, Genesis bung 3-na phen ta di ua leh, a bu a en nawn ta ua leh. Zan a i simsa hi a, hilele. A kigelh a thu khatveivei kem pawt vet leh sim nawn mawngmawng lou di leh om thou di hi chiang a maw. Chia hiai va phen khak bang leh, a hamphatna lak theih ahi. Genesis bung, Genesis chu a zon nop hi ven chia kon zonpih ahi aw, a dangte kha hon phenpih khollou ka hi, zon hak deuh om ziakin. Tangtawn Toupa Pathian in a siamsa ganhingte laka gul a gitlouh pil pen hi. Tua gul in numei kiangah, huan sunga singgah peuhmah apan na nek louh ding uh ahi, Pathian in hon chi taktak maw, a chi hi. Ni a, tangtawn Toupa Pathian in a siamsa gamsate laka gul a gitlouh pil, a chalak sang, a kawl ngian mai lou. Bengali chalak toh thuah. Ai, na sa thou maw. Chalak e ve ai gul kha. Setan a hailouh dan maw. Na lunglut hon thei ve tel a, ka duh hon thei ve. Na ut lam hon thei, huaiziak a mihingte i ut leh, i duh leh, i deihte khem a i om, zol a i om chia khemna a tuak uh chih thei hen chi. Etsakna din kei, etsakna dia maw, en leh, laizial duh mi bang hileng, ngawl di chi leng leh, hon teppih thei di, ka duhpihpih theihna dia, hon hip di, huai ka lungsim thei a mi hon pe khin nei ve man. I melmapa hailou. Huaiziak a thilsiamte laka koi pil deuh, koi chalak deuh chih leh theilou mahmah. Gul kha chalak sang ahi, pil ahi. Huaiziakin kei a din zang leng hon gensak zou di hi. Huaiziak a hiai kha a chief campaigner dia a zat dan hi. Election i chih hiai pek a na kipan. Candidate nih om uh, vote khat kituh chenchen uh. Pathian leh Setan candidate a om uh, vote khat Adam leh Evi in nei uh. Huai va kituh hi mai zin. Ngai, en hiai a. A chalak sa, nidang lai te chu palai khong kinei chin, numei pasal kingaih chia kizahtakna khat om chiat hi ven. Tulai khote chu kizahtak chih leh om nawn khol kei maw, non ngai a, hon ngai aw, chih khong hi mengmeng ta. Nidang la khanglui laite bang chu a kingaih chia leh et leh ki en ngam lou phial uh chi dan uh. Etsakna dia, ken nungak khat ngai leng, i kingaih chia chu kizahtakna khat om in chin. Kei la kamsiam lou ka hih chiang a, pastor pa kamsiam deuh sawl. Pastor pa kamsiam lou mahmah in hon va gensak leh, kei kamsiam hetlou pa toh kingai. Pastor pa chu kiten ni chia, best man ahi ngai chu. Huai dan a, huai khanglui laite'n a lau maw. A sangak palaite chu. Ken pastor pa kei a dia ka sawl leh amah a dia va kigen lut hiau. Kei val chih dan. Huai dante kha sangak palai ana chi uh ahi a. A palai poi a poimoh. Setan i chih kha, en leh a pilkhiak dan. Tua Adam leh Evi khem in a, a kiang a pai leh amah kilang leh kithei pah du lei maithei. Huaiziak amah zohsak di a palai dia gul zang. Gul kha, hon zat chia gul maw pil dan. Numei kiang a, huan sung a singgahte Pathian ne thei di chia, ne theilou di chia. Va dong khingkhang hi vo. Hon chih chiang a kha, en leh a dawnna tang nih a. Tua numei in gul kiang a, huan sung a singgahte ne thei mah ung nung. Ahihhangin Pathian in huan laizang a singgah pen bel a gah na nek louh ding ahi, khoih zong na khoih louh ding ahi, na nek leh na nek ni un, na si ding uh hon chi ahi, a chi hi. Pathian in a chih dandan a na dawng ahi chi ve hiai tan a leh. Khoih leh na khoih lou du, nek leh na nek lou du, na nek uleh na si di hon chi. A chih chiang a chu maw, a chalakna na hong kipan in chin na ngai uleh, tang li ah. Tua gul in numei kiang ah, si peuhmah kei nuteh. En aw hiai ah, a thumal na en zual leh. Khatna gul in a khemna maw. Si lou ding. En hiai thil hong kikokal om gei ve pa. Den a kon chih bang a election i chih hiai na kipan. Hiai ah, Pathian in na nek uleh si ding chi. Hiai lam apan na nek uleh si lou di. Huai leh chu hiai lam a pen, i nek leh si di chi, hiai lam pan nek leh si lou di chi chia. A gintak penpen uh a tel du hi mai. A thupukna amau a koih. Election i chih khong ei gam a i sai siam kei ahi ven. A hoih lou tel dan hi ve maw dikdik a. Deih leh ka neih dei ve. Deih louh leh ka neih dei chu. Khenkhat in ki Pathian thu awisak in vote leh khe lou di. Chih zezen chia leh ken chu dik sa lou kei ve. Deih nei thei dia Pathian in hon koih in chin. Deih louh leh nei thei dia hon koih in chin. Pai vengveng din ka neih ka khiat di hi mai. Election masa lai a ka lawinu toh vote khe dia kuan. Kihilh lou himhim di ai kha. Secret ballot kuamah leh kihilh lou di. Ken leh theilou di nang a, kei a leh na theilou di. Va kuan. Aman khe masa hong pawt a kei kuan. Tutan kou kihilh lou. Hileh maw, ka inkiangte un, a zi kha hiaite beh hia, amah hiaite hia, a zin hiaite a khia inteh, chi'n na gensak thouthou hi ve tel. Siam thei uh ka sak dan. Camera om chih lah hilou. Gen thei vek uh. A dik diam bel chih thu tuam. Nal ka sak dan election i gam a siat dan maw. MDC election tuma a om lai a maw. Ki candidate khat ka inn ua a lawmte tong pawt un chin. I pangkhawm du aw hong chi. Eh, pangkhawm tham e. A ngoh tengteng chu kou inn a ching vek uh e. Chi en, ai di dan ngen a kha khia i chia. A pai dek a. 2500 hon pi mawk hi. Bangchi dan. Na meh man du. Meh lei khin tu zing a. I pangkhawm du hon chi. Ka heh hong suak hi maw. Tawi aw, tawi phot aw. Pe kik. Midang na piak uleh leh, kei Pathian nasem khat bang chu, a sum leh nong ta lou du ahi. Vote leh vote lou di ka hi. Ka chih leh, huchi lou e, a sum chu ka la dia. Election ni chiang gari in kong pi di uh aw. Hon chi thouthou, hong pi kou ka tung zou, hon vote lou di ka hi, na hihdan dik kei. Kei pen chu zahtakhuai lou ka hi leh, a thu ka tawi Pathian pen zahtakhuai ngal ahi. Chih leh chu lungke thou e, hon message zihzeh a mi chu kon gen se kei ni. A ziak chu kou innkuan sung a leh ka naute ka u teng toh kigawm chiang a vote 10 val bang om ahih chiang in lau chih nai. Hileh midang a piak leh leh kou tel khong chun piak lou, pastor khong evangelist te khong chu a sum a leh i ta lou bek dei chu maw. Huai dia et a hon koih himhim leh vangtah ka kisa. Hileh huai ni ka gen zeuhzeuh a kuaman chu hong pe nawn se lou hi mai. Hoih lou tel. Ena leh hiai ka hon gen nop. Hiai ah Pathian toh Setan ki candidate ua, a lai ah Adam leh Evi vote khat a nei uh kituh chenchen chin, khat pan na nek uleh si di, khat pan na nek uleh si lou di. En ve, nidang a Adam leh Evi in interpretation khat ana nei uh kha, ana zak uh om, nek leh si di, nek theilou. Hileh tuni a thu thak khat hon zak uh kha, nek leh si lou. Tulai a maw, Eden huan chimtakhuai chi simsim na hang a. Hiai khong midang leh ne thou, Christian kichi teng in leh ne thou ei ve. Huai khong i kizolna hi thou ei chu dikdik a. Hiai kipaisan zou tuan lou. A ban ah hiai teng hun lou in chin maw. Na nek ni ua pat na mit uh vak di. Hiai singgah om ngeingei leh tuni a pawt di kei spec bun tia dia. Kum khatvei chiat kei lele maw. Nihvei kei a lang nih a di. Pasal khat nal ka sak dan. A lawmpa sam in chin lawm hong pai di, hong pai di, hong pai di. Wai, a mual tung a singkung a miksi vak na mu hia. Khat pa leh hong in, mu lou chi. Tel na mit hat kei thou. Khatvei hoihtak in en thak di, wai, mual tung a singkung a miksi vak maw na muh lou. Na mit na khan lou chi leh khat pa leh ngaihdan hon kheng in chin hong en veng bang. Muh chu ka mu kei na a vak ging tuh ka za. Miksi vak ging zai chi a na vak zaw kei lawmpa. Mit hat lou na in maw. Na zak theih lou tel. Kan gen nop ngai leh mit vak kichi. A nang nop khiak di dan. Ni kum thum paita a, Lamka a, Sialmat Christian Hospital kong a, i spec a thawn a hong hawm om i vo, English te. Ka nu leh, a mit hat lou complain den ahih chiang a, ni thum va ding, tang zou lou. Huai lai in a, hiai sia leh phattheihna singgah bang ziam kine la lam nawl a kitutpih leh. Na nek uleh na mit uh hong vak di, chi khat na kikou leh, a kikhawng baih mah di. Nupite bang zuak sawn di toh kila lai di. Ngai leh, a idea maw, tua dan an gen nai, a idea huai ana hi dan hi ve, amau a dia, hoih zaw di ngen a zol. Tua leh maw khovel a i thil tuah en lechin, khelhna i chih, ei a ding a a duhhuai, a methuai zaw ngen a kikhem hi ve. I melmapa pil dan. Mit toh kisai bang tu khovel a en lechin, na lawmpa sepna kibang, a reng kibang, na lut kum uh kibang, a kum kibang, na lawmpa'n inn bawl zou ta nang mit mial na e, chih khawng hi thou i chih kichouna teu. Mit vak dia kiden. Saupi kon sui man kei. Mit vak. A thumna, na nek uleh maw, a sia leh pha thei a hong pil di chin. Chin a chu tomchik gen a pil di chihna. Sia i singgah maw, sia leh pha, a hoih leh hoihlou khenkak theihna. A haihuai leh a pilhuai khenkak theihna. A nek uleh pil di. Na ku thuai thou maw, hiai singgah. Tulai nom leh ken ka naute school kaisak nawn lou di. A singgah lei di mai. Bawi tuni mawl lou deuh chia pum thum na ne ua. Pum thum thum kha neksak di mai pil a pil thei di maw. Hiai tantan a laizil a kuan ngai lou. Hiai tantan a, chia sum leh pai tampi seng a, i nu i pa toh om khawm lou a, om ngai lou pi hiai singgah om leh. Pil theihna singgah. Ken Adam leh Evi sawt ana pang zou leh sa zaw bawn ki ve. Ei lawi leh chu a khatna leh puk pah. Non khem mai nang lam ka hi. Ngai se se na. Amah nak support lou tel. Nak pan lou tel maw amah lam a. Gen tam ngai nawn kei nang a sa. Khut tiu lai chu khut pi deuh nge nge di. A gal a pan a nak nop lou mahmah di. Ngai leh kan gen nop. A uthuai ngen a, zol vek uh pilna di thu, mitvakna di thu, sihlouhna hinna thu. Hiai teng ana kizol uh a ban a, na nek uleh Pathian bang di. Pathian bat di chih bang chu nak nop chi maw, neu lai pek apan i ut a ka maw. Lawmte khang tak kinai in, kei singkung tengteng toh pang khawm. Khenkhat in, kei Pathian toh chih chu sel ngaihna om nawnlou hi mai. Pathian i ut vek. A ziak Pathian hi leng, en di, ya, Setan in a khemna maw. A lamdang Setan i chih kha, kei Pathian bang di, chi Pathian bat ut hi leh Pathian bang zou lou. Bang ziak a Adam leh Evi chih tuh ka haza a, i chih leh, Adam leh Evi kha Pathian bang a bawl uh ei ve. Setan pen Pathian bat ut, hi leh Adam leh Evi Pathian bang a bawlsa. Huai va suksiatsak sawm ana hi dan hi. Na nek uleh Pathian bang dia chih bang chu Adam leh Evi pil hi leh maw. Kou Pathian batpih a bawl ka hi uh chi khin di. Pathian bang a bawl ahih lam uh mangngilh uh. Ban ah huai zoh chiah a singgah leh mit hip duhhuai. Huai khong a khem chiang a Evi bang in a chil khoval thak khutkhut dia gingta veng a singgah bang en thak din. Nidang a chu nek et a en lou tua et thak chiah. Chil va valh din. A singgah duhhuai. En leh Laisiangthou in a gen gei, mi chih amah duh leh deih tia hip a om chiah khemna tuak ahi, hiai te leh a duhhuai ngen a kikhem. Huaiziak a en hiai teng a khemna hon thuak chiang ua chu maw, a tawptawp in chih a ban a na sim suk uleh, Hebru pau khong bang a a ban i sim suk leh chiah, a, chi mi, Evi in, a, ken nidang a hiai singgah nek theihlouh a ka muh, nek leh sihna ka muh. Hi leh chin a mit hong hak lian in chin, Hebru pau a translation bawl kha zek ka ziakin thesis ka gelh lai a. Ngai leh. A mit a hak lian a, na hon liansak a, hiai singgah in mit hon vaksak thei. Hon pilsak thei. Pathian hon bangsak thei. Amah a dia hoih zaw hi a a theih ziakin a gah khenkhat a lou a a ne. Chi'n a pasal leh pia. En a leh theikhial a a hih uh hilou in chin maw. Innocent taka a va nek khak uh hilou in chin. Thupukna kichian tak nei a hoih zaw dia a gintak ziak ua a tel uh. En a leh hiai mun a i chin, i chi dia. Hiai lam a pan na nek uleh si di chi. Hileh hiai lam a pen a zolna tamlou mahmah a ki candidate thak pa adia maw. A offer tamlou tel. Singngat lam a vote khatvei unaupa Tawngthang Zou in va zong. Khua khat a. Huai ni a kou bial ve a hoh kha kei. Ve vote zong. A khua uh kha mual tung khat a om in chin. Kei non vote uleh na khua ua dakkar 24 tui a kai ta di. Kei non vote uleh electric a mit ngei nawn kei di. Kei non vote uleh na khua ambulance khat ka koih di. Kei non vote uleh Lamka pan na khua tan uh black topping chi 17 e ve va chiam. Ching leh a sem diam chu theilou. A ching kei a vang ta peuhmah. Hileh ken chu ka mohsa tuan kei a ziak chu maw. Hiai kon genna san, amah amah in leh Angels Vision a a chiam teng hon tanglat ahih ziak a za kik leh leh za dah theilou ahi. Amah tanglat ahih ziak kon gen ahi. En a leh hiai, chi 17 kei non vote uleh hiai, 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 hiai. Election khong a ching ut ten chu a chiam mah ua ka chin chian a phawk khol kei uh chih thu ahi a maw. Ching ut ahih chia, huai bang in en aw hiai mipa, amah lam a pang dia deih ziak a, kei non vote uleh si lou ding, na mit uh vak di, pil di, Pathian bang di, a singgah duh huai. Huai ziak a hiai tengteng a om nung a, aw, huchi ahihleh, chi theikhial ahi lou chin, decision hoihtak bawl. Hiai lam met huai zaw e. Hiai lam kimang zaw inteh. Lungsim a thupukna la tawp a singgah nek uh. En a leh hiai bangbang in a, hotdamna thu ka hon gen chiang a, Jesu'n nang a dia hon hihsak kon gen dia. Huan a zan khong a i gen piangthak loute dinmun hiai lam a i piangthakte chih khong hoihtak a thu hon gen tou tou, gen tou tou a tawpna a, hiai ka san leh kei a din hoih e. Ka san kei leh kei a din hoih e. Na chih penpen a thupukna na lak uh hi mai. Om mun a thupukna lak e ve. Ken nidang a pianthakna ka na zon lai a, maitam bul bang a va pai din, va kap din, khelhna khong va puang din, va kap, va kap, va kap di khong kisak leh. Hotdamna thu i theih thakthak leh, a dik leh a diklou thu om a, dik i sak penpen ei a dia tel ana hi thou. Huaiziak a Laisiangthou in maw i chi a chi ve, na thupukna in siam hon tan. Na thupukna mah in siamlou hon tan. I decision Toupa'n a ngak. Hiai teng khelhna hon neih chiang un a, ngai leh, mi teng, hiaite khelhna in, Adam leh Evi khelhna in mi teng a khoih khak dan, huchiin mi khat Adam ziakin khelhna khovel ah lut a, khelhna ziakin sihna lut a, mi tengteng a zel suak, huan Adam in kum 130 a hih in, amah bang mahmah, amah kibatpih ngei tapa a nei a, a min din Seth a sa. Ngai leh, Adam kha mi khial a hong hi a, kum 130 a hong hi a, tapa amah bang geih a nei chi ve, Bible in, amah bang i chih chiang chu maw, a mel a puam leh hi zaw zenzen lou in chin a gen nop, khelhna a, a tang khin, amah tan tengteng tang, tapa khat a hon nei. Kizop khak dan hiai en leh chiang zaw lai di. En leh hiai. Adam kha mi khial hong suak a, Pathian toh kal hong kikhen uh chih chiang amah a piang khia mi tengteng mi khial. Nang hiai nei tou ve, na pa, na pu, sut toutou in gamla lamlam tawnsak lele maw. Kisut lut thouthou di. Ut leh ut louh thu hilou. Khang bangzah na tante effect a chi omlou, a piang khe teng. Huaiziakin ut in ut kei lechin, hiaite khanggui a kizopna nei chian nei ziakin, Adam akipan mi piang khe tengteng, mi khat ziakin khelhna hong lut in mi tengteng zel suak, effect suk vek chi ziakin a, ni ut in ut kei lechin mi khial sa piang. Mai, gawtmun lut di sa kihitel. Poi thou e. A thu i theih leh, innocent tak huai khelhna thu a chi ni. Hiai Eden khelhna toh kisai a ki innocent thou ve dikdik a. Hileh huai suan teng in hon effect suk vek. A ziak gawtmun lut di sa. A ban ah hiai en nawn de leh. Huchia mi khial i hih man a khelh man sihna kichi maw. Chi thum man a om in chin, khatna ah khalam sihna, nihna ah pumpi sihna, thumna ah tangtawn sihna. Hiai teng ei ve maban ah i tan deuh. Poi thou ahi, tulai tak a i tan uh maw hiai ve. Khalam sihna Pathian toh kikhen khin. Mi khial a i pian khak ziak a. Huai zoh chiah a nihna, na pumpi a na taksa si di nei ve, bangchik chiah ka thei kei. A A ban ah tangtawn meidil, tangtawn sihna. I maban, ka maban, hiai teng om. Hiai Laisiangthou apan a i lakkhiak. Hiai thudikte om ahi chih i theih nung a, aw, lungsim khek di mah ve chih lungsim khekna Toupa'n a deih. A ban ah en nawn leh vangam kichi om ahi chih zan kon gen a. Vangam i chih kha Pathian omna mun ahi. Pathian i chih mi bangchibang a i chih leh siangthou, khelhna khat leh neilou. Ahihleh vangam a omte mi bangchibangte a i chih leh khelhna neiloute. Ngai dou leh. Vangam a khelhna nei om theilou himhim ahi a chianna chu Lucifer in a ngaihtuahna lel a khelhna hon ngaihtuah leh vangam a mun neilou. Huai mi khelhna lungsim neipa support tu angelte leh van a om theilou. Sawnkhiak suk a om uh. Huchi ahihleh chu ngai leh. Nang leh kei i piankhiak ma pek a nu gil sung a om lai mikhialpa, mikhialnu'n vangam a mun i nei kei uh. Omlou, chance omlou chihna ahi ta ve. A lampi di omlou hi mai, suahtak theihna di. I na neih uh a chi kituh pen kip lou ta. Huchi lai in en leh, nang mikhial sa piang nei a, vangam ut mahmah in la va pai mah di. Oh. Na khelhna in hon zui thouthou. En leh ken i chin ka gen sek a. Khelhna i personal sin te khelhna khenkhat chu kitawpsan zou ei ve. Etsakna dingin a angkawm gige khat in kawm nawn kei lechin na angkawm khelhna tawp zou nei ve. Hilele na tawpsan zoh lou di khat om. Na pianken a na neih pen tawp zou lou di. Hon suangtu kikhek theilou ahi chia. Huaiziakin na nu na khek thei kei dia, na pa na khek thei kei dia, na beh na phung khek theilou na hih ziakin Adam akipan a piang i hih ching mah chia ei ut thu a tawp zou lou hih ziakin a, na niteng khelhna khenkhat tawp zou lechin leh na pianken tawp zou lou na hih ziakin, ngai leh khelhna thu ah na suakta zou ngei kei di. Gawtmun hi mai. Chih lai in a hiai en thak di ua leh. Hiai taklang dia. Psalm 51:5 khat in hon simsak mah di uh. Khelhna thu ah i kipkhiak dan uh. Zanin Psalm toh kisai sim di kon pia a. Sun nung chia kon gen zek dia. Tang 5. Kipahhuai. Ngaiin, thulimlouhna suktuah in ka om a, ka nu'n khelhna in hon na pai. A ban ah hiai pen a kon sim nawn di, kei toh hia. Ngai di, kei zaw mohsa a piang hing, ka nu'n hon pai lai a khialsa hita hing. Mai zen ngin ngin mai, khelhna thu toh kisai. Ahihleh, naungek sia leh phathei nailou te vangam, si leh vangam a pai di uam, chih khong chu dotna om nawn se kei leh kilawm na chi. Hileh hiai toh kisai theologian ten debate a nei ua, a dawnna chi nih in a khen ua, nalh ka sa vanglak. Tua hiai Laisiangthou chia i base leh maw. Naungek sia leh phathei nailou te leh, nute gil sung a om lai mi khialsa ziakin vangam pai theihna di thu om kei a, naungek leh gawtmun pai di ahi, a chi pawl tangtakin a om ua. Hileh, koppihhuai ka sak mahmah ngaihdan khat a gen nawn uh chu. Hotdamna i chih kha i thupukna i decision hia, naungek ten decision bawl thei nailou. Huaiziak a naungek sia leh phathei nailou te adi Pathian in ngaihtuahsak inteh chi uh. A sia leh, huai a naungek te bang a chi dia chih sangin ei a sia leh phathei te ve a awlmoh huai zaw. Naungek te adi leh mi banglou te adi chu Pathian in a tuam a ngaihtuah mahmah inteh, a uh leh kaisak dia, a uh leh gawtmun a koih dia, kuaman mohsa theilou di zaw mah. Huaiziakin ei a sia leh phathei te. Sam 51 a chiang lou mahmah. David kha a tanchin neuchik na ngai zaw di leh. Bathsheba, Uria zi va luppih in chin, a luppih zoh nung a paisak, huai zoh nung a gai ahi chih hon theih tak ua ngai di leh. A khelhna sel sawm i chin, a pasal a duty na mun a suti pia in na zi va luppih aw, va giak aw. Giak ut lou. Tangthu tom a gen a, nitaklam chia neuchik gen beh ut ka hih ziakin a, a tawp a, a zi kia giak lou chih a theih chia, a zi hong gai deuhdeuh dia hong kithei thou di chin. A pasal Uria sihna di gelh in chin. Melmate na thatsak un. A sihna di aman pua in, a mun a duty na mun a tun chia melma Philistia te thatsak uh. Huai laitak a David in, ka khelhna kilang nawnlou di chih laitakin. Ngai di leh Pathian thei thou. Zawlnei khat hong pai a. Gentehna khong hong gen leh, aw, Pathian in hon mu, a chi a hong kikou a tua, Sam 51na David kisikna hi. Kuamah mohsa lou, kuamah ngoh nawn mawng lou a kisik. A lem lak a library khong a omna om a. Khupboh, an ne nawn lou. A kar bangzah hiam. Non ngaihdamna ka theih ma thou lou di, an ne lou di. Huaiziak a maw, ka guh ka tang teng leh na gai chi. Pathian mah kitulut. Ahia, huai a, aman hon gen hi ve. Toupa, khelhna thu ah, ka nu'n khelhna hon na pai. A practical ah a hang kawmpa ka hi. Khelhna thu ah Toupa, ka chiang lou mahmah, ka chiang lou mahmah. Tuni a ka angkawm phet hilou, huai pek a ka na neih ahi. Ka pianken a ka neih ahi. Ka nu'n a gil a hon pai lai pek apan a mikhial chi ka hi. A chi kituh ta. Huaiziak a tuni a ka angkawm phet khelh nailou. Huai pek apan ka neih tua ang hon kawm lai. Khial mah ka hi, chinglou ka hi. Chia Pathian mah a kituklutna thu hi. Khelhna thu ah. Khenkhatte'n khelhna bang maw, hotdamna thu i gen chia. A puak nat duh, a kahpih teitei duh khang chi khelhna bang chi kahpih tuntun leh ngai ka sa khol kei. Hileh Pathian in mi hon khoih dan chu om chiat. Khelhna, khelh kiphawkna kichi maw. Thugentu khenkhatte'n i chia gen chin laibu khong a gelh uh. Khenkhat khial ahi chia hong kiphawk leh a mizia tuam mahmah khenkhatte poina e chia pona kap pawl a om uh. Khenkhat ahihleh lah, huai khelhna ka rem mai zen kei leh hiai in hon na ban ahi maw, gawtmun lut di sa ka hi ve, chih tan a hon kiphawksak leh leh khelh kiphawk hi thou na hi chi. A mizia a teh kei zaw leng. I lungsim hon khoih khak dan a teh zaw leng, khelhna. Jeremiah bung 13 tang 23na kon gen thoh di ka baihat hiam. Jeremiah 13:23 ah. Ethiopia mi vom in a vun a kheng lamdang in, gialbem in a zia a sel thei ahia? Huchibang ahihleh nou thil gilou hih hat sekte'n leh thil hoih hih thei na ve uteh. Na leh, Ethiopia a chihte Negrote gen hi maw. Negro mi vom khat amah ut thu in a ngou thei ahia? A ngou theih leh nou, mi khialsa piangte leh mi hoih na suak thei pan di uh. Chan som kei thou maw. Negrote hong ngou deuh chih lah om mawng lou dia. Lucknow ah khatvei training pai kha veng aw, kha 6 sung ka om dia. I BD ka zoh in a. Kha 6 sung om di, i C4W a chi ua, Christ for the World. Hiaite'n kha gam tuamtuam a mi nih teng khia un chin missionary training pe di uh. Huai zoh chiah Korea, koikoi a mah Thailand ah sawl di chin. Nagaland te khat toh kei hon select kha zenzen ua. I kha 6 sung om di lele, kha 1 ka va om zou a. I a ziak ahihleh a doctrine uh kei a toh a kibat louh luat ziakin a, pau theihlouh khawng ging un, thum bolbol mai uh chih chiang a. Hon sponsor te, UK te ahi a, ka zahtak ziakin kha 1 ka om a. Ka lutung bang a khut hon nga uh, pau theihlouh ka neihna di khawng thum a thum uh, shandarababa, shangaraba, shandaraba, thum a thum uh ahi a, ka baihat. Thum a thum mai uh ahi a, thum chiah Toupa a dik leh hon neisak inla, a dik kei leh poimoh lou ka hi, chia kei thum zel. Nei tuan lou. Tua khenkhatte leh Thailand khawng a sawl uh om a, missionary agency hoihtak khat. Hileh kei chu tel kha lou in a, Bible zil in ka leh kuan thak a. Pathian in a tup khat ana om zaw in ka thei. Huai a, Negrote khat, Kenya te khat toh ki roommate kha hi ve ung aw. Are vom hi mai. Gideon ahi a min. Kei kha zawk sau a hau ka hih chiang a. Ngai a ngai mai. Ka khut kha vom sa lou nga ken a khut kha hi chia hi. Chia, kei chia, bang na chihna la lawm. Kei khut a vom hiam ka chihna hi voi chi, chia, hon del, he, he, thei. A lian lian ai chia, mek lum di chi mai zen chi hon pom. Gimnam a nam felful zaw mah maw. Amau kha a sam uh hong sau chia kha, buk thoi va, ku, ku, ku. Ei a khawng chi sam a sai leh leh tang nga lai chi maw. Ka re mai zen Negro ka pian lou ka kipak ka chih ni bang om zen ni maw. Pathian zak dah lou di. Negrote vom uh hi mai tua, lim lang ngai ngai na zaw mah maw, ki en, en powder hong kinuh bang chu san thoh zezen, kilawm. A wallet a, a nungaknu lim khat koih in chin dak khian en hau zel. Kei leh khatvei shooting a ka etsak leh vom zaw mah. A koi mun na et chia hoih sa na hiam ka chih leh. A hoih lou ve. Nou lawi ve Bible in a deih lou, vom la vom lou, ngou la ngou lou. Na sat leh sa inla, na vot leh vot in chi ve. An chi dan e. Amau kha kingai se mawngmawng lou, a hoih ve lawm kon na thumpih se khia chi zen a. Amau kha ei lawi kha na mu sang tuan dek teuh lou dan uh hi. Sat la sa lou, vot la vot lou. I hihna leh hi kha sim thou maw. Ut kei lele. A leh tua Negro te, sa vom uh hi mai, kisil in a, kinawt in powder kinuh leh leh kikheng theilou. Huai bang a maw. Laisiangthou in i chi a chi ve. Negro mi vom khat amah ut thu a a ngou theih leh, na pian ken uh khial sa hi leu chin leh mi hoih na suak thei pan di uh chi. Chan som kei thou maw mi hoih suahna di. Negro te i ngousak phot uh ngai. Ngai zoh chiah. Gialbem ei pau in leopard. Ei pau a leopard chiang zaw maw ta. Gialbem, leopard gialbem ten amau ut thu in a gial a khek thei uh hia. A khek thei uh leh nou leh chance na nei uh chi. A noute leh gial. Ahihleh gialbem khat in a kigial theilou a sa khong i mat dek chiang mu pahpah kum nawn chia pan vom di. Amau ut thu a kikheng theilou. Huaiziakin khelhna kichi na ut thu a na tawpsan zoh uh ahi kei chi. I hihna i accept mai ngai. Ut in ut kei leh pom ngai ta. Huaiziak a ei pawl maw, i hihna i beh, nang bang beh guite, tonsing bang bang hiam gen gen nang a ken chu maw, i beh uh. Beh i min bul khawng koih ut ten MK koih leng hoih sa veng aw. Mikhial. MK Damkhothang. Mikhial chihna hi. Kideidan dekdek nang a zaw i bul uh hiai hi thouthou. Kibang vek. Beh la kheng theilou diang a maw. Nou, nang bang beh na hi. Tunglut maw. Tunglut chi. Na khek sawm ve ua. Numeite din chu chan sawm maw. Tonsingte khat kinei, pasal nei leh chin tonsing hong kichi di. Pasalte chu chan sawm kei thou maw. No way hi mai. Khek theihna di omlou hi mai. Beh vai a. Hihna leh kikhek theilou, Zomi ka hi, Zomi teng sung a leh Paite ka hi chih bang chu hon that zezen lou leh kikhek ngeilou di hi mai. Khek theilou. Bukpite lou ngal. Bukpite khat chu maw, 97 kum a Thahdoute toh buai lai a, i man kha un chin, nang koi mi na ham a chi uleh, Marte ka hi e. Chi sak ui. A Thahdoute leh thei va, thou vang leh, Marte ahi e chin kha khiau chin a. Marte ka hi e. Nang di Marte ka hi chi leh leh, a pau in zil lou hi maw. A thei kei maimai ua suakta chih thu hi. Kan gen nop ngai leh, i hihna khek chih om theilou bang a, khelhna kichi hon suang tubul apan i neih ziakin, i tawpsan zoh lou. Ai, a chi ei a om khin ta. Pai a pai khek zoh lou di. A diktak a maw. Khelhna dang khoih nawn kei leh chin leh, hiai na piandan toh gawtmun lut di sa, hita ni. En a tam, a tam, a tam khoih i beh zom a. Adam leh Evi sang a i khelhna tam zaw tai ve dikdik a. Tam hi mai. Huaiziakin khelhna vai a chu suahtakna di thu om ka sa nawn kei. Etsakna din Korea te khoih ngaina deuh ua. Korea te leh sut toutou leh ai tung thou di uh. Tulai in khenkhat ten Negro te ngaisang a chi ua. Negro te bang leh sut toutou leh ai mah tung thou di uh. Ei mite leh sut lou tung thou. Mi teng hiai kipan. Huaiziakin a, a chi mihing a kituh tai ziakin kuamah mi diktat omlou, khat leh omlou. Chi bikbek dan e. Ei pawl in chu khatvei a sia hiai mi nu chu hiai mi pa chu diktat thou e, mi hoih thou e. I chih khong om nai chin Pathian mitmuh a maw. Kuamah mi diktat om kei, khat lel leh a om kei. No, not one. Khat leh omlou. Ai, a gilpi cancer chih kon gelh a. Ya, ka bawl dek chiang, ka deihdan ka bawl siam kei a. I paper khat toh pen khat hon zangsak zual di uh. Kon hel zual aw. Ya, ya, ya. Pastor pa a zang ni aw. A chian deuh kha leh. Nge kha, siam in siam kei leng gilpi lem kon gelh di aw. Gilpi. Pastor Ginzam in maw, chialpi a bawlna khat a. I chia gelh in chin. Hiai bang. Dot tat dong kuaman theilou. Hiai theilou tel heuhau geuh. Zohmeng ei voi Zohmeng. Zohmeng ahi chi. Gelh leh hiai gilpi dan a kon gelh leh gilpi non pomsak un aw, Gouchinkhup vengte mi khat dan deuh a. Gouchinkhup vengte khat in a inn bang uh colour nuh in chin, i chia nuh pheiphei leh a kim lai a bei. A dang a va lei dek chia huai dan gei om nawnlou in chin gelh thoh. Ka nuh louh teng leh a colour kibang ahi. Gelh thoh in chin i pai khak chia a kibang dan a hisap sak ngai maw. Nal ka sak dan a mi pa. Huai dan deuh in na leh hia. Gilpi dan kon gelh dia. Na gintak kei leh thum khawng gelh ni. Mi khat tanchin ahi kon gen dek. A taktak. Amau a dek kou a pute uh ka hi a. Amah chu sikhin upa ordain ahi. Kha li hiam cancer natna vei ahi leh. Cancer a muh khiak ma ua kha sun chia a khosik om hi vo, fever om in chin. Amau i pa khosik chin paracetamol khawng hon piak chia neuchik hong pha zel. Hileh hiai sunga cancer pen pha tuan lou chia a chi khawng kha hon sa. Hon malis zel uh chih chia neuchik hong pha. Huai zoh chia a guh a tang kham sa zel. Hiai teng damdawi di piapia mai uh amau a pa natna khosik hiam, chi kham hiam, a guhna khawng sa un chin. A tawp a phai a rimsa ultrasound a kilak uleh a gilpi a cancer om chih hon mu khia uh. En de le. Cancer om ahi chih hon theih chia chu, hiaite damdawi pe lou un chin. Hiai sung damdawi di pia uh. Hiai a gilpi a cancer a hong dam leh maw, automatic a hiaite dam. Huai bangbang in a khelhna toh kisai a ngai leh. Na zu dawn pen tawp ta in, na angkawm pen tawpsan in, chih sang in a, hiai khanggui apan suakta na hi chih mu lechin huaite automatic a bei di. Huaiziak a, hiaite khanggui apan bangchia suakta na, kuan hon suakta sak a, hiai khanggui kuan hon tan sak a chih i muh chet louh chia buaihuai hi vo na chi uh hia. Huaiziakin hotdamna thu a kha, angkawmte khenkhat i chin ka ngaihtuahna om sek a, evangelist ing a khat veivei chia nuamlou ka sak khat om hi vo. Camp va kibawl, chialpi va kibawl, i pai zoh nung kha nih kha thum a puk kik zel uh. I kimuh chiang bang leh khenkhat bang hon mu ngam lou leh om thou. Hileh bangziak a kha khat khawng tomchik chik khawng dai ai diam chih Pathian kiang a ka thumna hi a ka theih chu. Khenkhat ten a zu dawn tawp ta dia thupukna hong la maimai uh. Khenkhat ten angkawm nawnlou dia thupukna hong la uh. Hiai a gui a i kizopna pen tan ahihdan kha theihsak a hong mu chian lou hi zaw hi ve. Huai mute chu maw, kha khat chauh daih lou. Tangtawn daih ve dikdik in. Huaiziakin, hiaite khanggui apan nang hatna suakta zou lou na hi. Na khanggui na beh kheng theilou, hon suangtu na kheng theilou. Hilele Jesu Khrist in a khanggui hon tansak ahih ziak Toupa min i phat uh ahi. Huai hon tansakna, tuni tak khawng chia i gen man hiam i gen suk dia. Huai mu chian, huai thudik pom chian, huai a mu chian ten, ahi mah ve kei a dia hon hihsak. Huai thupukna la thei ten tangtawn hinna nei taktak uh ahi. Lungsim in a ngaihtuah kawm in, en leng uthuai sa ka hi. Khelhna thu toh kisai, a bul kipatna hiai teng ahi a, huaiziak khelhna in kha Pathian toh kikhensak a sihna hon tun a, vaihawmna i ma ah hon tun ahi. Na khelhna teng kichiamteh vek, a chih lai in hiai. En di hiai. Khelhna kichi hiai apan a i neih uh ahi a, tua kon gengen hiai. Hichi'n kon lak dia chian zou di ka hi. Khelhna kichi hiai apan a i neih uh ahi a, a chi kituh ta himhim. Huaiziak a en aw le. Hiai a chi hiai a hong om in chu maw bang a hon gahkhiaksak. Ngaihtuahna gilou gahkhe gei. Huai a chi om khin in chu maw, angkawmna hon gahkhesak. Huai in bang hon gahkhesak nawn, thanghuaina, tualthahnate, guktaknate, duhamnate, mi gensiatnate, gitlouhnate, bevennate, Pathian gensiatnate, kisaktheihna i chihte, hiaite tengteng na khelhna hi sam mahleh, hiai pa ziak a hong gahkhia ahi ve. Huaiziakin hiaite om nawn kei hen a chih leh chu hiai a tan ngai. I theisiam uh maw? Hiai a tan ngai, hiai a chi lakkhiak ngai. Huchi chiang a chi thak khat Jesu Khrist a hong kibulh thei pan. Huaiziakin khelhna toh kisai in chu suahtakna di thu khat leng omlou hi mai. I pu i pa apan a i neih uh. Na nu khek theilou, na pa khek theilou, na beh kheng theilou, na chi, na sa, na hihna, na khek theilou bang in a. Khelhna thu ah bangmah i bawl lamdang theih om kei hileh, a lam a lamdang in Jesu'n huai teng hon bawlsak ziakin Toupa min i phat uh ahi. Huaiziak a Jesu kia belh di hi mai. Bangchibang a i khelhnate hon thuaksak a, hon ngaihdamsak a chih. Tuni chiang a, nitak khong chia i gen tou dia, huai chiang chiang zaw sem din ka ging. Toupa'n a thu i gen khiak sai ta tan chiat a vual hon zawlsak ta hen. I ding tou dia, ankuang latna leh hi, i kikhop khakna leh hi thumna kon nei ding. Toupa, tu zingsang in a, khelhna thu Toupa ka sut ua. X-ray ka kilak dan un Toupa ka ki-etsuk chiang un, ka natna uh, ka khelhna uh, kou a kipan phet hilou a hon suangtute a kipan na kipan. A chi kou a ana kipawi khin. Huai leh kip lou mahmah kou hatna a lakkhiak zoh di leh, kou hatna hepkhiak zoh di leh, kou hoihna a tawpsan zoh di hi nawnlou. Ka pian ma pek ua kipan a Toupa'n a om khin. Huai khelhna chi kou a om ahi chih Toupa, ka gen ua, hehpihtakin. Hiai apan a suahtak theihna di la kou neilou ka hihman un Toupa a lampi na hon bawlsak muchian thei din michih lungsim a thu hong gen in chi'n nang ka hon chial uh ahi. Huchih lai in Pa, a tua kou a khelhna chi om pen tak leh na huat lai in kou huai khelhna chi pen gah khesak in tam sem Toupa, kou a khelhna tampi a gah khia. Huaite leh na hua a khial mah ka hi uh chih a gahte'n hon langsak. Huaiziakin huai khelhna gah khia den chia gen sawm ka hihman un Toupa, khelhna hon kiphawksaktu, hon kimuchiansaktu, na hotdamna hon ngainasaktu diang a hon musaktu hi dingin vual hon zawl inla hon theisiamsak in, na kha in hong pawl in chih leh kong thum lai uh ahi. Den chiang a pawt in Toupa zing an ne din ka kisa ua, hatlouhna neite dia hatna, sung leh Toupa si taksa ding a Toupa bahte ding a tha petu, na thu ngaihkhiakna a Toupa hon panpihtu, ka lungsim ngaihtuahna hon hihhattu hi din vual hon zawlsak hon hihsiangthousak di leh kong thum uh ahi. Huan a Toupa tuni na hotdamna thu genna a Setan in leh nakpitakin pan la sek chih ka thei ua, lungsim la khetu di leh, lungsim ahilou lam a heitu di leh tampi bawl theihna, nang Toupa na lunglutna sem kha ka hihman un ka lungsim ngaihtuahnate uh Toupa nang hong thunun in chi'n kong chial uh ahi. Thupina leh pahtawina nang hon pia in. Khelhna thu toh non kimuhchiansak semsem di hon ngen in hon it a, ka sik ka tang hong si ka hondampa Jesu min in ka hong thum uhi. Amen. Hiai tengin i zou aw leh. Zou hi phot i ve.